Seloi kraik nu'udar suku ida lokaliza iha postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu. Suku ne'e kompostu husi aldeia 10, mak hanesan Kasamou, Kolihoho, Lio, Faularan, Talifurleu, Lebre-Udun, Raikolefa, Lalmeta, Tabulasi no Fatumane. Suku ne'e ho nia luan hamutuk 36,87 kilómetru kuadradu. Tuir dadus demográfiku, suku Seloi totál populasaun hamutuk 4246, ho xefe família 917. Populasaun sira iha Seloi kraik maioria moris nu'udar vida agrikultór, hanesan halo to'os, natar no hakiak animál, no atividade sira-ne'e mak esensiál hodi sustenta sira-nia ekonomia família no refeisaun loroloron nian. Paizajen naturál suku Seloi kraik idéntiku ho Lagoa Seloi iha ne'ebé hanesan tasi ki'ik ne'ebé la iha laloran, hafutar suku ne'e ho beleza enkantadora. Aleinde ne'e suku ne'e nakonu ho foho Haleu ne'ebé dada vizitante sira atu vizita maske seidauk dezenvolve di'ak. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera suku ne'e hanesan suku ida ne'ebé úniku iha Timor-Leste, nune'e iha komemorasaun Mundiál Oseanu tinan 2025, iha ne'ebé mundu komemora inklui mós Timor-Leste, nune'e governu hili suku ne'e hodi halo lansamentu kampaña sensibilizasaun ekonomia azúl no prezervasaun ambiente, tanba populasaun suku Seloi hatudu domin boot tebes ba natureza. Ko'alia tasi, ko'alia oseanu, halo sá mak mai fali iha Aileu? Halo sá mak mai fali iha Seloi? Mai Seloi ne'e tanba fatin espesiál tebetebes ida. Kapás tebetebes ida. Furak tebetebes ida. Furak loos. Se Semana Mundiál ba Tasi mai iha Seloi ne'e tanba iha signifikadu espesiál tebetebes ida. Kontente mai loke iha ne'e tanba populasaun Seloi hatudu nia domin ba natureza, trata natureza kapás, ba animál, karau sira mós hela hamutuk ho besik ita, ho animál sira seluk, ikan. Imi trata natureza kapás ne'e mak haree ba imi-nia ai-funan para kapás ida. Iha Timor tomak, só iha Seloi. Imi hatudu loos imi-nia domin ba natureza, hodi bele kuidadu ba iha bee ne'e nian. Seloi kraik hanesan suku ida ne'ebé nakonu ho produtu agríkola variedade, hanesan hare, produtu ortikultura no pekuária. Tanba ne'e, iha ámbitu lansamentu ekonomia azúl, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo mós kolleita ba produtu ortikultura hanesan modo, no kolleita mós hare ne'ebé prodús husi agrikultór Seloi kraik nian. Lansamentu husik ikan, kolleita modo, kolleita hare, katak atu to'o ba ekonomia azúl ne'ebé ami foho bele halo, ba liuhusi prosesu ne'ebé ami bele halo. Entaun buat ohin ami halo ne'e simbólika de'it, katak ami sei konserva ami bee-matan sira. Ne'ebé ita-nia Lagoa Seloi ne'e, iha bee-matan fulan tolu ne'ebé iha klaran, ida ho nia naran. Iha Haleu foho ne'e iha bee-matan ki'ik 18. Tempu ida sira suli, tun foho lolon sira mai, povu Seloi kraik bele halo natar. I tempu bailoron, sira la suli maibé sira husi rai okos, sira tama hamutuk ba Bedebu. I Bedebu ne'e ba mós iha Gleno, mós iha Loes, antes sai ba tasi. I mós, ida-ne'e sai ba tasi tolu. Tau oportunidade di'ak ida, haree ba oin, liga ba ekonomia azúl, oinsá mak membru governu sira ohin partisipa iha ne'e, katak presiza kooperasaun di'ak, ami foku liu ba ekonomia, agrikultura, ho turizmu. Xefe Governu husi komunidade suku Seloi kraik, atu prezerva no kuidadu nafatin natureza, liuliu lagoa iha Seloi Kraik, hodi bele apoiu komunidade iha atividade hakiak ikan nian. Ne'e mak ohin ita tau hela ikan iha ne'ebá atu boot, ne'e tanba bee di'ak. Bee ita haree sira fó aat, tanba fó aat ne'e ita labele hemu. Mas bee di'ak ba ikan sira atu bele moris, bele haboot an. Ne'ebé kuida nafatin, kuida nafatin, ida-ne'e prezerva nafatin, hadi'a di'ak liután. Seloi Kraik iha setór turizmu iha potensialidade ba ekoturizmu, tanba iha lagoa ne'ebé furak, ho beleza naturais bele atrai ema nia matan hodi vizita. Tanba ne'e, iha vizita no lansamentu Primeiru-Ministru husu komunidade sira atu kontinua tau matan ba turizmu komunitáriu ne'ebé suku ne'e iha ona, no husu rai ne'e nia oan sira atu bolu malu hamutuk hodi dezenvolve ba futuru ne'ebé di'ak. Iha programa governu nian mós, imi kaer tiha sei ba turizmu. Turizmu komunitáriu. Ha'u sei la simu halo otél boboot, otél boboot, ema mai la selu tanba karu atu mate. Halo turizmu, halo buat sira-ne'e. Halo. Ne'ebé, hanoin, hanoin nafatin ba. Hanoin. Bolu malu, bolu Aileu nia oan sira hamutuk, tuur hamutuk. Tuur hamutuk, ko'alia kona-ba ida-ne'e. La'o hale'u, tanba la husu imi atu bá to'o Suai, bá to'o Lautém ka, bá to'o Oekusi. Iha Aileu ninian, imi tenke koñese imi-nia rai di'ak liu, nesesidade saida, saida, saida. Entretantu, Autoridade Munisípiu Aileu iha vizaun ida oinsá bele transforma Lagoa Seloi Kraik sai sentru ba turizmu, no daudaun ne'e, governu liuhusi SEFOPE hahú daudaun ona dezenvolve turizmu komunitáriu, no esperansa ba futuru sei sai di'ak liután, hodi dada vizitante sira nune'e bele hatama reseita doméstika. I ami mós iha mehi ida, ba futuru, ami hakarak lagoa ne'e sai sentru turizmu ida. Agora daudaun sei hateke ba leten, iha ona turizmu ne'e harii husi SEFOPE, iha 2012, ne'ebé ohin funsiona ona, bele mós hatama reseitas ba Estadu, uma tolu kuartu neen, ne'ebé kalan ida, 20 to'o 25 dólar. I kuandu domingu, sábadu, sempre malae sira mak nakonu. I ami tenta nafatin, oinsá mak ba oin, ami hakarak sai, Seloi ne'e bele sai sentru ba turizmu, no mós ba agrikultura ne'ebé mais modernu. Iha sorin seluk, autoridade lokál suku Seloi Kraik afirma, lagoa iha suku ne'e ho bee-matan lubun ida iha ne'ebé fornese bee ba komunidade halo atividade agrikultór nian. Aleinde ne'e, lagoa ne'e mós sai hanesan ikon ba turizmu tanba atividade lubun mak halo iha suku ne'e. Suku ne'e nia potensiál tebes ba área turizmu tanba ami naturalmente hotu lagoa ne'e. Hanesan ohin esplika ona, katak lagoa ne'e maske bee iha foho-hun sira-ne'e iha, maibé fornesimentu ba lagoa ne'e la'ós husi foho-hun sira-ne'e. Lagoa ne'e rasik iha nia laran ne'e iha bee-matan boot tolu, ne'ebé maka bee sa'e ne'e sai husi rai okos mak mai. Entaun bee ne'e fó hela paizajen ne'ebé furak ba turizmu nian. Uma lima ne'e agora provizoriamente sei hela SEFOPE maka toma konta hela, liuliu husi sentru formasaun Tibar. Entaun agora ne'e sira mai fó mobile formation ne'e, formasaun mobile ba joven sira iha área ospitalidade ninian. Entaun agora depois de formasaun tiha, sira maka akompaña hela joven sira-ne'e hodi agora jere hela be uma lima, uma turizmu nian ne'e. Maibé ba oin, autoridade munisípiu tuir informasaun be rona katak sira mós iha hanoin atu ko'alia hamutuk ho SEFOPE para bele entrega mai munisípiu. Entretantu, jestór uma turizmu komunitáriu iha suku Seloi Kraik afirma, hafoin tinan 2023 reativa fali atendimentu ba vizitante sira iha suku Seloi Kraik, ema barak entuziazmu vizita fatin ne'e. Fatin ne'e, nia hahú konstrusaun ne'e kleur ona, maibé kona-ba loke hodi, loke ba públiku ne'e foin mak hahú iha 2023 mai 2024. Iha ne'e, ami iha atendimentu ne'ebé mak ami halo ba kliente sira, maka oinsá halo kafé ba kliente sira, depois de kafé prepara hahán sira, no mós prepara fatin ba bainaka sira kona-ba deskansa. Iha fim de semana, sesta ho sábadu ne'e mak, sesta, sábadu, domingu ne'e mak barak. Hahú husi segunda mai to'o kinta ne'e ema mai, maibé ladún barak. Ema uitoan ida rua mak mai. Barak ne'e só fim de semana. Família mak mai deskansa iha ne'e ou hotu-hotu. Maske suku Seloi Kraik iha poténsia ba ekoturizmu no agrikultura, maibé difikuldade ne'ebé komunidade hasoru mak falta infraestrutura báziku, liuliu estrada sira ligasaun husi kapitál munisípiu ba suku Seloi. Nune'e, autoridade munisipál no autoridade lokál no mós komunidade rekomenda governu sentrál atu konsidera nune'e ba futuru bele dezenvolve di'ak liután. Ita rekomenda ba Sua Exelénsia. Ami hakarak ami-nia bee ne'e bele kehan luan tan, ami hakarak se bele halo estrada hale'u, eletrisidade leno ba laran, depois tau bee-oan. Tanba Aileu besik Dili. Aileu besik Dili. Ami espera katak sábadu, domingu, ema sei mai hotu, sei hela hotu. Iha parte seluk, bee-matan oia UTM, hamutuk bee-matan 18 ne'ebé suli husi foho hotu mai tama ba Debu. Iha parte seluk ne'ebé liga programa governu nian, kompañia barak mak halo ona projetu iha fatin ida-ne'e, preparasaun, maibé balu hahú iha 2019 até à data seidauk finaliza. Estrada maka agora ami sei hasoru hela problema, tanba ami-nia estrada hale'u Lagoa ne'e, hahú reabilitasaun ne'e husi 2019, maibé to'o agora seidauk finaliza. Kompañia sira ne'ebé responsabiliza ba projetu ne'e servisu lentu tebes, tanba ne'e atu besik tinan neen ona labele finaliza. Tanba ne'e husu ba Ministériu Obras Públikas liuliu atu bele toma atensaun ba kompañia ne'e, kompañia sira ne'ebé kaer hela estrada ne'e atu nune'e bele finaliza lalais. Ne'e rekomendasaun primeiru. Rekomendasaun segundu, ba ami-nia, tanba ami poténsia área ortikultura, ba agrikultura nian maka hare. Entaun, iha ne'e ami-nia lagoa ne'e, tinan barak ona, lagoa ne'e bee nia tun hotu ba tasi de'it. Maibé ami hakarak husi parte Ministériu Agrikultura ninian se bele hadi'a tiha ami-nia lagoa laran ne'e para bee tahu-teen sira-ne'e bele sai, suru sai tiha, para bee ne'e bele hela metin iha ne'e, nia bele sai mós sai uitoan, nia hela metin iha ne'e, i depois bele bomba fali bee ba fali rai-hun sira, foin halo fali kanál irrigasaun nian tun fali mai natar sira para ami bele koko took produsaun tinan ida bele dala rua. Maske nune'e, autoridade lokál no komunidade la pesimista, maibé optimista katak ho governasaun ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hakbesik ba komunidade no rona direta preokupasaun sira-ne'e, no ho esperansa boot governu sei la taka matan ba preokupasaun ne'ebé povu hasoru iha Seloi Kraik.